Di hari panen sarasa jantung deh ditukui jamen katonan bule ala basani yang banyak saginya dia marah mamutu cinta antara manalah denai di sisi ada denenan indah badayo rakam alasan dia pamatehnya oyadi lai den tahu yo nantasi dia tahu joir kato sampai tahu alasan dia kato putus usah kato kadenai ko elo nang bana kabungkokan beadonan lagi bapunya mantonyo denai giro ada sisi akan usah sile kato kadenai ko elonan bana kabungkokan beadonan lagi bapunya mantonyo giro ada sisi akan Ilahilah menyatukan dia Jokato di batin kau dan paturi di kau hati dan di bawah putih jawab kadene ule penyambung cinta tali dan lapu kain pancabilo lah cabi ya ulo manalah denai disisiakan denenan indah badayo rakam alasan
silenio kau doerem kato sampai ragam alasan dia bambalenyo usabas sire kato kadenaiko elonan bana kamukokan de adon dia batinyo mantonyo deneyo adia sisiaka usabas sire kato kadeneko elonan bana kamukokan bapuño mantonyo deneyo adia sisiaka Terima kasih.